Hi guys, tini ang kaisa nangkukmani manwi chini life o nangmani ba belai khe valuable manwi no phunuk tongo. Omo hwnkha khe chwng kawachi rok hwno, kawachi ba chikon jambi. Omo hai agi chini nok kwbangma tongmani. Haiphano omo hwnkha khe ang Rajasthan thangphuru buphang kaisa ni se, buphang kaisa ni se aswk kwbangma phai kwlai tongo. Hingkhe belai khe kaham Rajasthan ni ang twi phaimani. Hingkhe bwtwi bo aswk khe kwbang, bwtwi ekdom ros kaham. Nai bwtwi kaisa kaisa ni aswk bwtwi phai no nukjak, nukjaya na. Naidi bwtwi bwswk bang kaisa kaisa ni. Haini bagwi omo belai khe chini o khali o, o khali twi kutung bai nungna hwnkhe chini bwsak detox wng thang. Aboni bagwi ang je ani viewers, je followers rokno phunukna muchungmani, omo bwchlwi nangkha khe naphaibaidi, ang bwchlwi narwk tongnai, je chamano ang bwchlwi narwk tongnai, naphaidi, hingkhe bwthai phano nana khe naphaimano. Hingkhe belai khe nangkukmani chini life o, chini bwsakno detox khai, khali o twi kutung bai nungna khe ta. Hingkhe aboni bagwi ang share khainani muchungo. Khe tei kaisa, Omo hwnkha khe king chilli hinwi sajago. Omo khe king chilli hwno. Ang omo phwrangwi chikon chikon thangbai ha. Belai kheno omo bo kaham. Chwng moso sara to mui si sung maya hwnkhe belai khe nangkukmani precious hwnmani kwlai ta. Hinkhe omo thaisa, omo thaisa mui kainwi rok sungwi mano. Khagwi ma rok aswk khe rio, mo motom kothok mui bo thok rok. Hinkhe haini bagwi nirok bwchlwi naphai mano, ang narwk tongnai. Sabo sabo nang nirok naphai mano. Hinkhe tobo kai mano. Hinkhe omo bo haino Tripura ni ya, omo ayang South East Asia o no besi bango, ayang digini phaimani South East Asia mane Thailand, Myanmar, abo hai rok ni phaimani. Haiphano tabuk chini Tripura rok bo kaiwi tongbaikha. Omo kaisa kaisa 10 taka khe phalo. Hinkhe oroni o 5 taka khe se bwswk, mane oro 10 ta khe se bwswk wng tongkha. 10 ta, 10 ta no 10 khe phal khe bwswk 1000 de. Oh, sorry. 10 khano 10 taka khe phal khe 100 wngo. Hinkhe ani bagwi business ni bagwi bo kaham, nije chana bagwi kaham, omo kai tongbai mano. Omo emnite tabuk chwng phatarni phai phano chini borokno kai omo para rogo kai. Hinkhe omoni dam sajak ya na? Omoni dam sajak. Omo belai, belai khe dam. Tini phungo je bazar, mane sobji phalnai, guri phalnai no ang swngmani 10 taka hinwi sa, kaisa kaisa 10 taka. Hinkhe aboni bagwi chwngbo jara nok para o tongnai khe nokra bari o kai mano, kheto kinar kinar belai khe kaham, omo kheto kinar kinar ni tongmani. Hinkhe aboni bagwi ang jotono kai chanani bagwi koi, omo belai khe kaham.